Thank you.
Thank you.
Chydig dros hanner awr wedi mynd yn y rownd derfynol yma ar y maes cenedlaethol. Hereford ddim, Wrexham ddim. Hereford sy'n pwysa ar hyn o bryd. Peacock. A mae fel. Robinson. Diwedd tymor hir a blinedig i'r ddau dîm. Y bwy y dal ar ben ei hun. Neb yn ei wylio fe ar hyn o bryd. Bradley lawr. Yr ergyd. Bedwaredd wedi bod yn y bedwaredd ers 10 mlynedd bellach a rhai o'i gohebwyr nhw a'i cefnogwyr yn datgen yn gynharach os dim golwg bod pethau mynd i newid. Wel, falle fydd hwn yn hwb i'r clwb ac i'r tîm oedd heb. Mae rhai cofio chwaraewyr fel Ian Juriaff, Jeff, y Paul Wheeler a Chris Hemming. A dyma chi Mel Pejic a captain llwyddiannus Tony Elliott y tu ôl iddo. Mel Pejic wrth i fod yn codi'r cwpan ac yn dangos y cwpan yna i gefnogwyr Hereford. Y llwyddiannus yma ar y maes cenedlaethol yn rownd derfynol Cwpan Cymru. Yn hwyl. Go on, get him.